Lhavah Jan le Ana Lang Ji E ti thilha thusim ana ngaikhom kit u hitin. Hijeh chun Jerry Changsan Story subscribe bol nailou nahile, subscribe ana bol le chun thusim athah thah jong nahin mu jing ding ahi. Tun eihon jong thildang seilouva chun a story langa lut pan tau hite. Masang lai hin khosung khat ana umin, khosunga chun chapang ho hi Lhavah Jan le khosunga akichem nom jeh un, abang chu ngam ana ache loi, khosunga akichem loi, thil dang danga akisalel loi, Lhavah Jan hile khosunga akisukhom nom jeh un. Hiti chun phat le nikho ahung chal bangin Lhavah Jan hi angailouva koima ana um pouvin. Lhavah Jan hile lhummei asep khom jeh un, khosung lailungin lhummei ase khom jou tengle a-ao khom jeh un, gancha athat jeh un, gancha a chun khosung sah langa mol chunga kithoina anei jeh un, khosung mipiten jong hiche nilhah le kithoina anei nilhah jou leu, chapang, nupi, upa, nungah gollhang mipi jouse chu Lhavah Jan teng khosung lailunga a-ao khom jeh un, nungah gollhang ho akingai ho dinga chun Lhavah Jan hile toukhoma lungguh thimthu sutkhom ti chu amaho akinepna pen u chule athanoppi pen u chule akingaina pen nilhah u chu ana hi jin ahi. Ajeh chu kum khat chunga hi nivei tabang Lhavah Jan ahung soh jeh hin, hiche nilhah jeh le amahon khosunga gancha anei hon gancha atoukhom jeh un, mipi thanopna ding le Lhavah Jan teng kithoina aneina diuvin atoukhom jeh un, khosung lailunga lhummei asep jeh un, mipi a-ao khom jeh un, nom asa lheh jing jeh un ahi. Hiche banga chun nungah gollhang kingailutna jong ana sangin, kumseh le mipi le nungah gollhang chapang ho chun Lhavah Jan hi ana ngah lel lheh jeh un. Hiche banga chun khosunga Tolhing le Khupthang kiti nungah khat le gollhang khat hi ana umin, amani hi aneova pat loi le gol a kingailu tah a hung khanglen lhon ahi lhon jeh chun, khat umlouna a khat aum thei lhon pon, lou akon lhon jongle thakhat na akon khom lhon jin, thing apoh lhon jongle apoh khom lhon jin, khat achena a chun khat in ajui jin, khat achena a chun khat in ajui jin ahi. Hitia amani jong kingailu tah a aneova pat na hung kivop tou peh ahi lhon vanga chun, nungah gollhang ahi lhon tah vanga hin lungsetna akisei toupi ngam aum lhon pon ahi. Hiti chun phat le nikho ahung chalin, khosung mipiten Lhavah Jan hile khosunga gancha thisan a kithoina ana nei jiu chu ana nei ji tapouvin. Phat le nikho ahung chalin, nikhat hi Tolhing le Khupthang jong lou bai kon din akigodoh lhonin, Tolhing te louva chun akon khom lhonin, hiche ni chu Tolhing anu le apa chule a insung mite lou kon dingin ahung pouvin ahile, Khupthang in jong, tuni hi keini bou kahi lhon ding ahin, anopna khat umin titin, guhthim a chun kipana adimin, lou mun alhun lhon a chun Tolhing in jong Khupthang koma chun, Heo, nikhat ding cha jong nang umlouna in na jong katung nom pon, um jong kaum nom ji pon. Nang mel kamu a ahile kipana in kadim jin, ineova pat na hung kivop tou peh le khosunga dinga kingailu tah a hinkho iman lhon jin, tuni chan geiyin kangailutna le ka-itna hi asang dehset ji e, tin Khupthang koma chun aseiyin ahile, Khupthang in jong, Tolhing, nang bijah kei jong nikhat ding cha jong kaum thei pon, kalenkhompi le kalhatkhompi nang na umlou ni tengle alang bei tobangin hinkho kamang jin, sun tin jan tin in nang kangaina asang dehset ji e. Tuni ini changseh louva ikon lhon chu anopna tah aume na, tin Tolhing koma chun aseiyin ahile, Tolhing in jong, Henge heo, Tuni kanu le kapa te lou kon dinga ahung lou chu, hijeh a chu ken jong nang kahin tep a, eini ikon khom lhon ahi. Sun teng kichol hitin, einin jong tun natoh pan ta hite tin, amanin jong na ahin tong pan lhonin, sun ahi phat na hin Tolthing in jong, He o, kalel jong kalel val tan, kadang jong acha in, chomkhat hi mun khat a kichol ta hite tin, Khupthang in jong lou lai sung lah chu ave lel in ahile, lou ning langa mongphung khat chu ahin mun. Mongphung umna lang sang chu Tolthing le Khupthang in jong ol ol a ajon phei lhonin, amun alhun a chun Khupthang chu mongphung chunga chun akal masan, akaldoh a chun, Tolthing, nang jong hung kaldoh u, atin ahile, Tolthing in jong, He o, kei kong kal thei poi, nakhut na nahin kai u, atin. Khupthang in jong nungah nu chu akhut na chun atu in, thingphung chunga chun akaldoh in, amani jong mongphung abah khat langa chun thakhat na atou khom lhonin, Tolthing in jong, He o, kagil jong akel in, neh ding lah akipoh lhon pon, lou ning langa khun gum khat aum in, gum sung khun tui nei kathalpeh u, atin. Khupthang in jong, Nang hilai a nakichol tadin lang, mongphung chunga pat in tui kathalna lang khu hin ven, atin. Khupthang jong mongphung chunga konin chomlhan, mongphung chunga kona achoplhah toh kitoh chet in, Khupthang jong akipal lhu paipai in, atom til a chun mongphung noiya achun ahile, Tolthing in jong, He o, nakisukha em, tin anuisat toh athu in ahile, Khupthang in jong, nungah nu in anuisat toh kithu a, nakisukha em ati chu agel le ajachat toh, nungah nu in lang chu me siu siu chun aven, aman jong akonga chemcha akipoh chu akiman in, vadung lang ajon phei in, vadung ninga gopum khat chu asat in, gopum a chun tui ahin thal in, aning khat lang chu ave kit in ahile, motphung ana um chu amun, aman jong mot aga chu ahin lupin, Tolthing umna lang chu ahin jon phei in, Tolthing umna apha a chun mongphung a chun akaldoh lhonin, sun a chun kipah tah in mot le tui chu adon khom lhonin, akihoulim khom lhonin ahi. Hiti chun, hiti a nomtah a Tolthing le Khupthang jong akihoulim lhon pet na hin, Khupthang in jong, Tolthing, masanga ibol ngai bang u, khosunga lhavah ajan hile, gancha thisan a kithoina inei jiu chu, tunin ikithoi ji tapouvin, nungah gollhang te jong a-ao khom a koima aum ji tapouvin, hijongle lhavah jan hi kangah lele, nakoma sei ding kal, lhavah jan ni le kangah lele, atin. Hichun Tolthing in jong, He o, tun sei jing tangem, tia asei chun, Khupthang in jong, lhavah jan ni le nomtah a nungah gollhang ho te dinga jong kipa nikho le lungguh thimthu asut khom nilhah u ahin, einin jong hiche nilhah le naseipeh tange, nakipana pen ding kho chu, atin. Alunggel a chun Khupthang in jong lhavah jan nilhah le alungset pen Tolthing koma aneova patna lungsetna ahin kipoh to peh a, alungsunga achin jing, angai pen nu koma seilhah ding chu angah lel lheh jingin ahi. Hiti chun phat le nikho ahung chal in, khosunga Tolthing le Khupthang akigop ma, kingailu tah a hinkho aman khom lhon chu khosung mipi ten jong asei khom jiuvin, nungah gollhang hihen, chapang ho ahung khangthah ho chun kitilkhouna in anei jiuvin. Hiti chun Khupthang in jong lhavah jan chu ahin ngah lel lheh jingin, phat le nikho achal bangin, jing nilhah chu lhavah jan ahung hi ding ahitah jeh chun, Khupthang in jong nungah nu koma laileng dingin achen. Tolthing te in alhun a chun, Tolthing koma, Tolthing, jing nilhah chu la lhavah jan ahitan, khosung mipi te la nidanga ibol ngai bangun, gancha thisan a kithoina le aokhomna, kisuhlipna anei talou diu jeh in, eini kho khosung sah langa mol chunga khosung mipite in kithoina anei jin nau mun khun, khojin lhah jou lhasuh masangin hilai mun khun kimuto ta hite tin, Khuptang jong nungah nu te na kon chun in langa akile tan ahi. Ajing a hin Khuptang le Tolhing jong kivop khom lou le, Khuptang in jong Tolhing te in lang jong nai louvin, in a chun sun a aum in, jan a hung hi ding chu anga in, alangkhat na Tolhing in jong, ka u hin ipi lom lom, jan le sei ding ati a, hibanga hi sun a jong in a jong hung leng louva, chule kimu jong eikimutopi lou hite dem, tia alunga agel pum ahin, Tolhing in jong a u in lungsetna alel ding, chule aneo a pat na akingailut lhon dan ho chu agel khom khom le, akoma lungset thu ahin lel ding chu akinem lheh jingin ahi. Hiti chun phat ahung che che in, nilhah khojin lhah jou ahin, Tolhing jong an aneh jou jouvin, khosung sah langa mol chung lang chu ol ol a ajon touvin, mol chung akal doh jou jouvin, Tolhing in jong gal a kon a chun sa thisan a khosung mipite akithoi jin nau le, lhabat noiya a-ao khom jin nau mongphung noi chu aven ahile, Khupthang lunghel tah a lhabat lang avetna ana tou chu amu mu in, Tolhing in jong ol ol a anailut in, akom alhun a chun, He o, tia akou toh kitoh chet na chun, Khupthang in jong Tolhing umna lang chu kipah tah in ahin ven. Tolhing amu mu chun, han seu seu va, nahung ding chu kana ngah lel lheh jinge, tin aman in jong kipah tah a chun mongphung noiya atou khom lhon in, chunglanga lha chu ave lhon in, chomkhat jouva hin nungah nu Tolhing in jong, He o, tuni lhah le kaseipeh ding nahi, tia kakoma nana sei a nana kitep chu tun hin seidoh tan, ipi thu hitam, tin adong ta ahile, Khupthang in jong, Lhing, phat chomkhat thipchet in um o, tin chomkhat jouva hin Khupthang in jong, kasen katoi a pat na kahin kivop khompi le kahin lhat khompi jing kangai pen, Tolhing, tunin nakoma seinom kanei chu nakoma hin sei tange. Malai a pat na lhavah jan hile, nungah gollhang hon lunggil thim thu asut khom ni ule, lungsetna alel nilhah o, tin ken jong tuni lhah hi dei tum tah a kahin sim khom ahin, phat le nikho kahin sim jingin, tuni alhin ni ahi phat in nakoma sei ding kati le kajah jong achan, ahinla sei dinga kakigel lhah ahi tah jeh in, kasen katoi a pat na kahin lhat khompi jing kangai pen, nang bei a kamong jou pon, tunin kalungsetna hi nakoma seilou ding tia kana gel vangin, tunin nang hi kalhat khompi jing ka-it pen nahi jeh in, kalungsetna hi seilou thei kahi tapoi. Ven, mipi in ikingai lhon dan asei khom jeh un, ken jong kangailut dan abon a nahe soh kei. Ahinla tunin kalungsetna neinoppi ding chule neisanpi ding, kei a kona kinem a kangah jing nahi e. Kalungsetna ahin sang teitei u, tin Tolhing anga chun atao ta ahile, Tolhing in jong, He o, phat masa a kon ikingailut ikilungset, keiman jong kahe soh kei in, nangin jong nahe soh ding ahin, tunin ken jong kahin lungset e, ati toh kitoh chet na chun, chunglanga lha chu ol ol a ahung thim huhui in, lha chu ahung thim lhah ding kon ahin, Tolhing le Khupthang in jong chunglanga lha chu aven ahile, chunglanga lha chu o in ahin val a, mu in ahin thim khum ding chu amu phat in, kidang asah lhon toh ahile, aumna a kon lhon chun adingdoh lhon in, adindoh toh kitoh chet in, molnoi langa khosunga kona khosung mipite atuhsah nauva a-eu gin a chu gal a konin ahin ja lhon in, amanin jong khosung lang chu aga ve lhon in ahile, khosung mipi chu khosung lailung lah a akive lele uva, khosung mipi mi kicha tah a a-ao khom u chule apen khom u chu ahin jah jah lhon in, chunga lha jong ol ol a ahung thim huhui in, Lha ahung thim lhah jou jouvin khosung mipite jong kicha tah le lungdong tah chun, tuni lha chu ipi chang ahi tadem. Nidanga lhavah jan chu la anom lheh jengin, tuni lha chu mu inei ti thum khum tadem. Nungah gollhang hon angah lel jing u tin, mipi chu akichat jiun, a-eu khom un, abang chu akihoulim khom un. Hitia khosung mipite jong, chapang nupi, khosung lailunga akisuh khom uva, kicha tah a apen lele pet uva hin, khosung mipiten jong khosung sah langa kithoina gancha thisan a anei ji nau chu amun lang chu ave un ahile, chunga lha ahung thim lhah jou jouvin, meilom alom a akitolin, mol chung lah chu meilom in atom khum in, atom khum jouvin, meilom lah a konin tolthing apen git ahin ja tauvin ahi. Khosung mipiten jong meilom lah a kona nungah pen gin ahin ja u chu angai leu, tolhing le khupthang atuhsah gin tabang ahin ja ja un. Khosung mipiten jong apehpehna molsang lang chu adel tuvun, amun alhun ding konun, gal a konin ave un ahile, amun lah chu mei in atom khum jeh chun, meivah akitin ho jong mei lah a kona chun avah doh jou tapon, agal lam lampi amu thei lou phat un, amahon jong mei hi akitol mang nga u hitin, akitol mang jou phat le, asunga um hi koi mong mong ham ve u hite tin, meilom chu akitol mang ding ahin ngah tauvin ahi. Hiti chun, phat chomkhat jouva hin meilom jong ol ol a akitol mang hoi hoi in, chunglanga mu athimna langa chun meilom chu akitol mang in, ahinla meilom akitol mang nung jouvin jong chunga lha chu asuhdoh tapon ahi. Hiti chun, khosung mipiten jong meilom akitol mang nung jouvin, ameivah ho chu ahin mu thei un, amaho le amaho jong ahung kimuto un. Khosung mipite sesen jong kicha tah le lungdong tah in, gancha thisan a akithoi ji nau mun, mongphung noi chu ave un ahile, avetna toh kitoh chet in, mongphung chunga numei khat le pasal khat kikhai lihsa um chu ahin mu phat un, amahon jong apehpehna adel lut un, amun alhun un, numei khat le pasal khat akikhai lih chu ave un ahile, koima dang hilou, masanga patna akingailu tah le akilungset to tah a hinkho ana mang to peh, tolhing le khupthang ahi chu ahin mu mu un, akikhai lih dan chu ave un ahile, mong junga kona akikhai lih dan chu ahin mu un. Tolhing le khupthang chu akikhai lih lhon jouva, akhut to teni a akikol to lhon chu khosung mipite in amu mu un, aki-u achan kidang asa louva koima aum pouvin ahi. Hiti chun, kicha tah le lungdong tah in ave un, khosung mipite chu thilong ala lha ngam chu koima aum pouvin ahi. Hitia amahon jong avet jing lai un, lha ahung sohdoh jouva, mu in athim khum pai pai chu agel un, khosunga kona gal a avet tho pet lai tah uva, meibol in aum khum chu amu u toh ahile, amahon jong amani akingailut dan le akilungset dan ahelouva koima aumpon. Hijeh chun akikhai lih thu chu amaho jong akihoulim khom un. Chomkhat jouva hin, upa achat gangthei ho le ahandom ho chun, Tolhing le Khupthang akikhai lihna mong jung chu ahin sat tan un. Asat tan tan un, anoi langa chun Tolhing le Khupthang atahsa chu tol achu chu in, khosung mipiten jong thilong teni chu aup kol un. Thilong chu avet jing lai tah un, Tolhing le Khupthang tahsa chu akim tultul in, atahsa phe sese hitia akim tultul u chun, atahsa chu leidih asuh huhoi in, atahsa jouse leidih asuh chai phat lhon in, agu le achang ho bou aum tan ahi. Khosung mipite in jong amun tah a avet pet lai tah uva, agu le achang ho lele, chule atahsa keu leidih asuh chai jouva, agu le chang lele aum chu amu phat un, amaho jong adatmo lou le akicha lou koima aum pouvin ahi. Hiti chun, khosung mipiten jong Tolthing le Khuptang tahsa akimlhah chauva, agul le achang ho chu abet lai tauvin. Atahsa akimpehna akikolto lhon banga chun, agukeu chang akikolto amu phat un amahon jong Mongpung noi chun leiko ahin lai un. Khuptang le Tolthing agul le achang ho chu aum bang banga chun ahin vui un. Agul le achang ho avui doh jouvun amaho jong khosung langa ahung kile suh un. Khosung alhun lhun un amahon jong khosung sah langa akithoi jin nau le Khuptang le Tolthing agul le achang mol chunga avui nau lang chu ave un. Avetna toh kitoh chet in mol chunga Mongpung umna chu meilom in atom dimset ahin mu phat un amahon jong mol chunga meilom in Mongpung umna sese atom khum chu avet pet lai tauvin. Khosung mipite chu akicha lou koima aumpouvin ahi. Hiche pettah chun mol chung laitah a meilom ho lah a konin numei khat le pasal khat akikolto dan a chun meilom lah a konin ahin mu thei un amahon jong. Hiche chu amu mu un khosung mipite chu akiseipi to lah lah un amahon jong mol sah lang avet pet tauvin. Meilom lah a kona mihem lim tabanga numei khat le pasal khat akikolto chu koima dang hipontin, Khuptang le Tolthing hiteitei in titin mipi chu akihoulim khom un. Chomkhat jouvin meilom lah a kona athilmu u jong amang tan ahi. Athilmu u aman phat un khosung mipite jong in cheh in akile un. Jingkho hung vah hin amahon jong tuni lhah le lha asoh kit ding ahin, tuni lhah hi ipi ahung chang kit tadem, ti chun mipi akihoulim khom un. Khosung mipite jong abol ngai bang un natong dingin akiphatdoh un. Nilhah lang in lang ahung kile jouvun amaho jong lha ahung soh ding anga un, lha ahung soh ding kon ahin. Khosung mipite nungah gollhang ho chun angai bangin amun mun a a-au khom un, amun mun a atou khom un. Chapang hon jong lha ahung sohdoh ding chu angah lel lheh jeng un ahi. Hiti chun khosunga nungah gollhang ho jong amun mun a atou khom un. Khuptang le Tolthing thu asei khom un. Hitia akihoulim pet laitah un lha jong ahung soh in, lha ahung sohdoh jouvin mipi chu a-au khom un, nungah gollhang ho jong lhavah noi chun amun mun a atou khom un ahi. Ahinlah lha ahung sohdoh nung jouva hin jong mol chung langa Mongpung umna chu mei in atom dimset jengin, mi konkhat chun mei in atom khumna chu ave un. Mi konkhat vang chun nom asa lheh un, lhavah noi chun atou khom uvin ahi. Hiti chun lha ahung sohdoh jou phat chomkhat jouva hin kining louva hin lha chu mu in ahung thim khum in, mu in ahung thim khum jou jouva hin khosunga khosung mipiten jong amun mun a konin numei, pasal, chapang apen gin chu ahin jah un, amahon jong nungah chapang gollhang apen gin ajah jah un, mi konkhat chun del ding ati un. Hitia del ding ati laitah un mi chu akive to lah lah un ahile, pen gin ajahna lang ho adel ding a chu mi alhom phat un amahon jong themkhat mi kikou khom dom u hite tin khosung mipi mi ahung kikou khom be un. Mi atam dom phat un amahon jong meivah akidit un, pen gin ajahna lang ho chu amun mun in akidel tet un ahi. Hitia amun mun akidel tet pet laitah un chunglanga lha mu in athim khum chu ol ol a ahung kihodoh in, mu in athim khum ahung kihodoh jou jouvin lha chu thisan banga chun apuma asan lha jengin, lha ahung soh thisan banga asan phat na chun mipi chu adatmo lou koima aumpouvin. Pen gin ajahna lang ho akidel tet pet laitah un, pen gin ajah nauva konin chapang, nungah, gollhang hitia amun mun a pen gin ajah nau ho a chun nungah chapang gollhang athisan ahin mudoh tauvin ahi. Amaho athi dan chu ave un ahile, abang chu thingphunga akikhai lih loi, abang chu athisa in tola ahin mu un, athilong jong atahsa chang jouse chu thisan putbei banga chun apuma adang lha jingin, atahsa ho chu ave un ahile, maha kiti apu pon. Thilong ho avet jing laitah un, thilong ho jong atahsa ho chu ol ol a akem tultul in, atahsa pheu sese chu leidih asu in, agu le chang ho bou ahin mu thei un ahi. Hichun khosung mipi ten jong mihem thi dan chu ave un ahile, kidang asah un. Mihem athi jou teng hile, atahsa jong kem lha louva, leidih asuh lam jong mu kha louva, lha-ang soh pat ni le Tolthing le Khupthang athi nilhah a pat a hitobang thil asoh phat na chun khosung mipi ten jong ipi lomlom hi kibol khel ahi tadem ti chun agel khom un. Gu le chang um ho chu amahon jong amun mun a chun ahin vui den un. Khosung jong polut louvin, amun a avui den jou leu, khosung langa ahung kile ji un. Khosung mipite jong akihoulim khom un. Lhavah jan hi jan thum bou hilou ham ti chun kidong tulah lah un, amahon jong jan thum bou ahi e tia ahin het phat un, ajing nilhah chu itobang thil atoh diu ham. Mipi chu akicha soh kei un, khosunga chun nungah ahoi tahtah le gollhang athat lai tahtah, chule chapang atahsa adon laitah, athisan hoi laitah ho athisa a ahin mu teng ule, atahsa peh sese akimlhah ji chu asei khom un. Jing nilhah le koima chapang hihen, nungah gollhang ho lhavah jan hile koima insunga pat a ipotdoh lou diu, khosung jong ikhel lou diu ahi tin thu chu asei khom un. Khosung mipi ten jong jing nilhah a ati ding nungah gollhang chapang atahsa hoi lai tahtah le athisan hoi lai tahtah khosunga athi kit ding chu ahin it phat un, khosung mipi ten jong pha ahin sah un. Akhat langa ajing nilhah ahin khosung mipite jong kho ahung jin lhah jou jouvin, khosunga nungah gollhang chapang ho chu in cheh a aumsah un. Lha ahung sohdoh jou jouvin, lha chu mu in ahung thim khum pai in, mu in ahung thim khum jouvin, nungah gollhang chapang ho chu lupna noiya akiselsah un. Khosung mipi ten jong a in cheh uva chun achate le anaote u chu ahin ngah un ahi. Akhat langa mu in ahin thim khum jouvin, muthim chu ol ol a akitol mang hoihoi in, muthim akitol mang jouvin, lha chu April in avah soh kei in, lha hitia avah soh jouvin, lha chu thisan ahung soh in, thisan asohdoh jou jouvin, khosung mipite jong akicha lou koima aum pouvin ahi. Hitia khosung mipite jong kicha tah a in a kona apotdoh a aumlou phat un, khosung sahlang mol chung langa konin numei khat le pasal khat apen gin tobang ahin ja un. Khosung mipiten jong ajah jah un, in a kona potdoh a khosung sahlanga numei khat le pasal khat apen gin chu koi hidem tia vet ding ati un. Akichat jeh un, polang aphah uva ahile amaho jong athi thei u ahet jeh un, khosung mipite chu in a kona koima apotdoh ngapcha aum pouvin ahi. Hitichun khosung mipite koima in a kona apotdoh lou phat un, khosung sahlanga kagin le pengin ajah u chu athip chet in, chomkhat jouva hin khosung sahlanga meilom chu ol ol a ahung kitol soh in, khosung jouse chu meilom in atom dimset in, meilom in atom dimset jouvin, khosung mipiten jong in hom kah a kona chun khosung lailung lah chu ave lele un ahile, khosung lailung lah in meilom ana jin chu ahin mu phat un, insunga kona koima apotdoh ngapcha aumlou phat un, khosung lailunga meilom lah a konin chapang, gollhang, nungah apengin ahin ja un, khosung lailung chu akithong jen jun jengin ahi. Khosunga kona gollhang ho le nupi upa ho, chapang hon jong chapang ho apengin le nungah ho apengin, chule gollhang ho apengin, in cheh a kona angai jing lai un, akicha lou koima aumpon. Khosung mipite jong ana ti ho lah a pang chapang khat hi anu le apan jong khosung lailunga kona apen kit ahin jah phat in, anu le apa jong insunga aum lhon chu achapa pen kit angai ngam tapon. Inkot chu amanin jong ol ol a ahong lhon in, khosunga milom lah a kona achapa pen kit ajahna lang lhon chu akidel teh lhon in ahile, khosung mipiten jong nupinu le upapa chu milom lah a kona chun gal a konin ahin mu un. Milom lah phah phah lhon in milom ho chun nupinu le upapa chu aup kol un. Pen kit ajah ho chu ahung thip chet in, pen kit ajah ho athip chet jouvin, nupinu le upapa kithopi ngaicha a apen kit le khosung mipiten nei panpi un tia milom lah a kona atuhsah gin chu ahin jah jah un. Khosung mipiten jong kithopi ding chu anom lheh un. Kithopi dinga ache uva ahile, amaho jong athi thei u ahet phat un, a inkot chu ahong ngam louvin, insunga pat in pen gin chu angaitho tauvin ahi. Hiti chun nupinu le upapa pen kit athip chet jouvin, khosunga milom ho jong ol ol a akitol mang ho hoi in, chomkhat jouvin khosunga milom sese chu akitol mang del tan ahi. Milom akitol mang jouvin, jingkho jong ahung vah lha tan. Kho avah lhah jou jouvin khosung mipite chu in cheh a konin ahung doh un. Nikho chu ave un ahile, amaho jong khosung chu nidang toh bang louvin athip chet jengin, khosung mipite jong koima chu akihoulim ngam le atuhsa ngam chu aum pouvin ahi. Hiti chun sun a hin khosung mipite jong khosung lailunga akisukhom un. Khosung lailunga chun akihoulim khom un. Khosung mipiten jong, tuni hi lhavah ni, achai ni ahitan. Tuni lha a pat le lha hi soh talou ding ahin, thil jouse hi hung patan te tin, mipi chu akihoulim khom un. Hiche pettah ahin, khosunga upa khat chu ahung dingdoh in, khosung mipiten, icha le inaoteu le ihinkho u i-in a ahile, tujan jong hi isei thei ahipon. In cheh a kot kibon tup ma hitin, jan sot nung lang lha ahung soh phat hile, ngah phot phot u hitin, ve tau hite tin asei ta ahile, khosung mipiten jong ahinkho cheh u a-it jeh chun, upapa thusei chu pha ahin sah tauvin ahi. Hiti chun khojin lhah jouva hin khosung mipite jong kichatah le tijatah a chun insunga konin lhasoh phat ahung hi ding chu ahin ngah un. Amahon jong lhasoh ding ahin ngah laitah un, lha asoh tapon. Lha asoh talou phat un amahon jong meilom chu hung jing kit nem tin, bang hom kah a kona chun polang ave un. Kichatah in aum un ahile, mei jong ahung jing tapon. Mei ajin lou phat in khosung mipite jong insunga aumnau cheh le ong hom kah a kona polang avetnau muna kona chun lupna in akijam lhah un. Jan chu akicholdo un, jingkho ahung vah vah in mipi chu akihoulim khom un. Lhasoh jan a thilsoh tobang a chun jan lha in asoh tapon. Khosunga ima ati tapoi, ti chun akihoulim khom un. Thilsoh ima amu a umlou phat un, khosung mipiten jong thil hi apha ahitai ti un, akipah lheh jing un ahi. Sun a hin khosung mipiten jong khosung sah langa Khupthang le Tolhing akibuina chu ave un. Mei ajin ji jong amu lou phat un, thu le la apha ahitai ti un, khosung mipite jong nidanga aum ngai bang un, hinkho chu ahin mang un. Ni thum ni alhin jouva hin khosung mipite jong angai bangin khosunga avah lele loi, abang chu khosung lailunga aum loi, akichem loi, chapang ho chu adimset un. Akhat langa lha ahung soh phat, jan sot nung langa hin kining louvin van ahung gingin, van agin jouva chun go ahung juh in, go ajuh lhah lhah in khosunga um ho jong in cheh kidel un. Akhat langa go juh jong ahah cheh cheh in, abang le keh lha jin, khosung mipite jong go juh le keh lhah ho chu akichat ji un, akol u akisim un. Insunga kichatah in aumun, gaju ahatpi laitah in, nilhah dang ngai bangin khosung pumpi chu meilom in atom dimset in ahi. Hitichun khosung mipite jong keh alhah lou phat in, onghom kah a kona chun polang ave un ahile, go ahat toh khosung pumpi chu meilom in atom dimset amu phat un, khosung mipi chu koima akicha louva aum pouvin ahi. Alangkhat a jingkho ahung vah ding kon langa hin, khosunga meilom ho jong ol ol a akitol mang cheh cheh in, go hattah a juh jong ol ol a chun achat ho ho in, meilom le go juh jong akitol mang tan ahi. Hitichun jingkho ahung vah vah hin, khosung mipiten jong acha le anaoteu a-it laitah tah u, nungah hoi laitah tah le gollhang hoi laitah tah le chapang ho thisan pha laitah tah ahin holmo un, khosung lailunga akive lele un, kacha kanao hoiya um hitam, tin a-eu lah lah un, mipi chu atuhsah un, mipi hon jong acha le anaote chu ahin hol un, iti ahol vang un amu jou tapouvin ahi. Khosunga nungah gollhang ho le chapang ho athi chai diu phat un, khosung mipite jong abon un aki-ucha un, kichatah in khosung mipiten jong jan ahung hi a, go ahung juh ding le van agin ding, chule meilom ahung jin ding, akicha louva koima um pouvin, jan ahung hi a athi ding a chu akicha soh kei un ahi. Nilhah khojin lhah ding kon ahin, khosung mipiten jong in cheh jot ding ati laitah un, gal a kon ahin, upa khat chun khosung sah langa mol chung laitah a mongphung noiya thil khat, avah empil khat chu ahin mun. Hiche chu amu mu chun kidang asah toh ahile, khosung mipi chu koukhom in, khosung mipiten jong upapa in akou gin u ajah jah phat na chun, upapa umna lang ajon phei un, upapa jah a, tun khojin lha ding ahitan, ipi namu a ahile, mi jouse in ahinkho a-it cheh jeh un, in cheh akijot un, in jot phat laitah a nangin khosung mipi na in chap khom ham, tin adong tauvin ahile, upapan jong khosung sah langa mol chung khu ve un atin, khosung mipiten jong ave un ahile, mongphung noi laitah a thil khat avah a chu ahin mu un, avah dan chu avet u le kidang asah jeh un, amahon jong amun lang khu ijot diu ham, tin akihoulim un, mi kon khat loi chun amun lang khu ijot uva ahile, ilhun phat u le kho hung jing lha ding, go juh phat, chule meilom ajin phat hung hi ding ahitan, eiho jong ithi thei u hi, tin khosung mipi hitia akihoulim khom pet laitah un, atamjo chun jan nilhah insunga kona polanga koima pot umlouva, gollhang chapang aman thei a ahile, nikhat le ithi teitei diu ahin, tun hiche um pet khun chekhom u hitin, amun ilhun teng ule thina thei ahi jongle ibon un thikhom u hitin, eiho dinga damna thei ahi jongle idam khom diu ahin, hijeh chun jon phot phot u hite, tin ahile, khosung mipiten jong pha ahin sah un, amahon jong khosung sah langa mongphung umna lang chu ajon tou un, amun aphah ding kon un, gal a kona chun vah umna lang chu ave un ahile, vah chu ni ahin, vah umna don tah chu ave un ahile, Khupthang le Tolthing akiboina lhan chung lele a vah amu phat na chun amahon jong vah umna chu anailut un, anailut jou jou un, aumnau vel sung le asese chu mei in ahung thim khum in, mei in athim khum phat na chun khosung mipite jong abon un akicha soh kei un, kichatah a aum pet laitah un, vah teni a konin mihem mel a ahung kilang lhon in, vah teni chu mihem mel a ahung kilah ahin, koima dang hilou, Khupthang le Tolthing ahi chu imu phat un, khosung mipite jong adatmo le alungdong lou koima um pouvin ahi. Hichun amahon jong kichatah a avet jing lai un, Khupthang le Tolthing in jong khosung mipite jah ahin, kicha hih un, keini hi athisa kahi lhon tan, ahinla tuni hi nangho kithopi a hung lhon joh chu kahitai. Khosung mipite, mi eiha thi val tauve. Tun phat avai gei kah le, phat kanei sung lhon in, khosung mipiten kasei lhon hi ngai lhon in atin, khosung mipite anga chun, khosung mipite, kei hi Tolhing kahin, kaneo a pat na hin, gamthilha lengpu in kei hi aji dinga eina vet jing ahin, khosung mipiten ama hi choi-atna le jabolna a, khosung sah langa gancha thisan a ikithoi jiu ahin. Hijeh a chu khosung hi kivaipoh dan le kivaihom dan anom in, ahinla khosung mipite in gancha thisan a ikithoi nau idalhah un, ibol tapouvin. Kei hi kalet nunga jong gancha thisan a ikithoi jiuva, gamthilha lengpu in kei hi eikichenpi nailou ahin, kei toh kakigop ji Khupthang hi thilha lengpa in ana thei ma tin ahin, kithoina inei ji jiuva, khosung mipite ihin maimai u ahin. Khosunga eihon jong kithoina inei tengule, thilha lengpu hi ahatna akibe jin, chule ilaltouna jong alen cheh alen cheh in, tunung sangin eihon jong kithoina inei lou phat un, gamthilha lengpu in kei hi aji dinga lah ding, lhavah jan hi ana ngah ahin, lhavah jan nilhah a kalungset pen kasengul ngai Khupthang hitoh keinin jong lungsetna kalel lhon pet in, gamthilha lengpu alunghang in, lha chu thisan ahin sosah a, keini lhagao jong alan, alah nung sangin, kei hi kichenpi ding eitin, Khupthang hi songkul ngahsah ding ati ahin, tun phat avai gei kah in, hilai muna keini gu le chang hi latoh unlang, khosunga gancha khat that unlang, gancha thisan ho chu keini gu le chang chungin votkhum sah leu chun, keini jong katahsa lhon hung kidip intin, mi mel a neimu diu, chuteng le kathisan chu keima in ka-at ding, ka-at jou phat le, thisan chu mong jung hi kanu lhon ding, kanu jou teng le, Khupthang in jong kei banga athisan a-at kit ding, mong jung hi anu ding, anu jou phat le, keini tahsa jong gu le chang soh ding, chuteng le kalha lhon jong chunglanga lengtou thei ding ahin, keini thisan a konin hiche thilha lengpa khun khosung hi atohkhah thei lou ding ahin, chuphat le khosung mipite jong nom a ana um diu ahitai. Chule gollhang ahoi lailai, nungah ahoi lailai, chapang ahoi lailai, tumasanga athi ho jouse jong thilha lengpa khun mihem thisan a chu kithoi ahitai. Ajeh chu eihon gancha thisan a ithoi chu ingah phat uva, khosung hi lunghang a, bonnang a kitolmangsah ding ati ahin, gollhang hihen, nungah hihen, chapang hihen, thisan hoi lailai chu ala ahin, tun phat navai gei kah un, kasei bangin hin bol tauvin atin, meilom lah a chun alengmang lhon tan ahi. Hitichun khosung mipiten jong phat avai gei kah kah un atin, apetpet na chun aumna mun chu ahin dalhah un, khosung langa akile un, khosung alhun un, khosunga anei sunsun u gancha ho chu ahin tohkhom un, gancha ajat kimkei khat cheh chun ahin that un, amahon jong athi chu ahin choitup un, khosung sah langa molchung umna lang chu ahin jontup un, amun alhun un, amahon jong Khupthang le Tolhing in asei bangin agu le achang ho chu ahin laidoh un, amahon jong gu le chang ho chunga chun gancha thisan chu avatkhum sah un ahile, chomkhat kah lou chun Khupthang le Tolhing gu le chang a konin atahsa ahung kidip cheh cheh in, atahsa ho ahung kidip doh jou lhon in, Tolhing le Khupthang in jong khosung mipite lang chu ave in, tun phat avai gei ding ahitai. Lha hi hung sohdoh ding ahitan, lha ahung sohdoh le hilai muna um jouse ibon uva ithi teitei ding u ahi tin, chemkhat chu kilah lhon in, akhut lhon chu a-at lhon in, akhut lhon a kona thisan hung valha ho chu mongphung chu ajung le aphung chu ahin nu lhon in, anu jou lhon in, hui chu alum a alungnel in anun jouvin, Khupthang le Tolhing in jong khosung mipite anga chun, tun keini Katahsa lhon abeilhah nungle, kagu le kachang ho hi hilai munin nabuinauva hin levui uvin lang, khosung mipiten hilai mun hi dalha unlang, khosung lang jon leu chun, jan tengle lha hung soh ding, lha hung soh phat le hui hi aluma nung lele ding, chuphat tahle thilha lengpa in khosung hi ahung vil ding ahin, in a pat a koiman apotdoh lou diu ahin, ijemtia apotdoh a aumle, khosung hi kitolmang thotho ding ahin, ithilbol u apanna bei hung hi ding ahin. Hijeh chun khosung mipiten chingthei tah in, kasei chu hi ngai teitei uvin atin. Khupthang le Tolhing in jong thu asei jou lhonin, atahsa ahung kim tutulin, atahsa jouse lhon chu leidih ahung soh kit tahi. Leidih asoh nung lhonin, agu le achang ho chu khosung mipiten jong mongphung noiya alaidoh nauva kona chun alevui kit un, avui jouvun amahon jong hilai mun chu ahin dalha un, khosung lang ahung kile un. Khosung ahung kile un, amahon jong in khat a aumkhom un, amahon jong lha ahung soh ding chu anga un ahile, choma kah louvin chunga konin lha ahung soh in, lha asohdoh jouvin, go ahung joh in, hui ahung nungin, hui le go chu phat chomkhat akitho nungin, hui le go akitho jong athipchet tan ahi. Hichun amahon jong, tun vang aphatai tiun, insunga konin apotdoh un. Khosung sah langa molchung lang chu ave un ahile, molchung laitah in lhejeljel a vah ni chung langa alentou chu ahin mu un, amahon jong vah ni chu koima dang hilou ding, Khupthang le Tolhing lha ahi ding chu ahin hetauvin ahi. Hitichun khosung mipiten jong avah teni chu amandil chun avelhum khei un ahi. Alangkhat a ajing jan a kon ahin, khosunga boina aum tapon, lha ahung soh jongle, lha chu thisan asoh ji tapon, khosung mipiten jong nidanga kithoina ana nei jiu chu, kithoina chu ana nei ji tapouvin ahi. Hitichun phat le nikho ahung chalin, khosung mipite jong nidanga aum ngai bangun, nomtah in ahung lhakhom un, kipah tah in achengkhom tauvin ahi. Nikhat khat le amahon jong Khupthang le Tolhing alhan chung chu agavil jiun, pahcha ana phupeh jiun, in langa akile jiun, amani thusim chu khat le khat kitilkhouna in anei jiun ahi. Thusim akichai tai. Aban ana ngah kit u hite. Nabonun mangpha.